niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, dane-dane para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Wabil khusus lagi rekan kita dari YouTuber niki, salah satu YouTuber dari media dakwah Lombok. Jadi ndeq sekedar entah Dermaji, Iwan, Bundatu doang. Lain, sampai dunia. Mekah, Amerika, Cina, niki napi aran niki, siaran langsung. Ya wina niki ibu-ibu sendeqman tepeng kerudung nah. Petepeng kerudung juluq. Adeq solah ruem teboye. Nggih. Bapak-bapak sama si pengot kecopong petepeng. Sengaq yam teboye sedunia lain atau pesiar niki. Hingga mangkin kadang-kadang tiang kenyengket begelaq, tengah malem tu bali, Bu. Tetelpon tiang leq Mekah. "Tuan Guru, baru selesai tawaf tiang. Langsung kikuti pengajian," muni. Tu Mekah tun boye tiang. Tu Mekah tun dengah tiang. Nggih, salah satu YouTuber kita, media dakwah Lombok. Ada Jazbah TV, ada Hubbul Waton TV, ada Beguru Ngaji, ada Syiar NTB, ada Dakwah Lombok, ada media nana perengki, media dakwah Lombok, dan masih banyak lagi. Nggih, salah satunya mangkin saq liput pelungguh tiang pengajian niki leq media dakwah Lombok aran, Bapak Ibu, nggih. Ha, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe malem mangkin niki pelungguh tiang pulih rauh hadir, sekalipun wah jam 9 lebih 9.30. Namun pelungguh tiang masih tuhu, masih kayun melinggih leq majelis saq santer entan tepemuliaq side-side Allah Taala, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat wal afiah. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, tiang nunas ampure. Karena julun malem nike semituq niki nggih. Sampun tiang matur, insyaallah malem Sabtu lemaq. Memaka-maka buye jadwal baru, araq jadwal tiang ngurisang niki muntung gamang. Ye lain tiang. Sementare oneq to Narmade. Nggih. Dasan Tereng, ye to tiang sembahyang magrib. Inggas Jumat niki Sengkol. Sendeqman Jumat niki Batu Jai. Lemaq aru masih lime tau pengajian. Jadi, tiang mohon maaf lamun terlambat Bapak Ibu, sampunan berembe-rembe pekayunan. Sampunan cat paran tiang sengaja sediah, ya momot-momot leq balin dituah momot, Ibu. Nggih, kadang-kadang tiang terlambat karena tiang ada di satu tempat yang kadang-kadang acaranya sama pengajian juga. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, malam niki merupakan malam saq penyambung. Yat sambung pengajian yang beberapa bulan kita sempat libur. Nggih, sempat libur. Nimi tengkah jaq tekangen idapen tebilin teh. Demi naraq idapen kangen-kangen tebaru un boyaq teh. Nggih. Demi wah bekangen-kangen. Laguq iye saq solah niki, Ibu. Demi tekangen-kangen berarti masih teperangen, nggih. Dari yat sambung pengajian temangkin Bapak Ibu, sengaq mangkin niki wah tame pelungguh tiang leq bulan haji. Bulan haji niki tersebut bulan haji telu bulan. Bulan Syawal, bulan Zulqa'dah, Bulan Zulhijjah niki tersebut kena bulan haji. Nah, iya ampun lamun jamaah ya lalu gawe haji. Haji samun gawe aran haji tamattu. Aran telu macam aran haji, Bapak. Araq aran haji tamattu, araq aran haji ifrad, araq aran haji kiran. Lamun tamattu umroh mun gawe julu baru gawe haji. Lamun ifrad haji mun gawe julu baru umroh. Lamun kiran mun pesopoqn sedua-duaan haji kance umroh. Nah, seteluqn baruq niki Bapak Ibu ya solah doang. Tergantung leq pelungguh tiang saq gaweqn. Lamun te ndeq tao jaga onin te saq sugul, entan te saq napi aran niki ndeq kulu kenaq, tamattu gawe. Nggih. Tamattu ye mesang Bapak Ibu. Mun gawe umroh julu baru gawe haji. Kemben laguq tedende ente. Bayah te dam mun ente paran. Napi siq tedende, beli bebek sekeq. Nggih. Beli ente bebek sekeq ye tegorok lalu tesedekahang jangan niki. Lamun gawe haji tamattu. Kembeq taq tedende? Pertame, sengaq mut gawe umroh leq bulan haji. Nah, iya ampun ndaraq pelampaq umroh mangkin Bapak. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah jaq ndaraq dengan pelampaq umroh. Nggih. Sengaq lamun taq gawe umroh mangkin tedende te siq bebek sekeq. Iya ampun tamattu uni te jaq tedende laguq mesang. Seberaq kadu ihram niki bebas. Lamun ifrad berat. Ape ampoq matur berat? 23 jelo ndeq melepas pakaian ihram. Ye berat, laguq ndeq tedende. Nggih. Nah, lueq saq ndeq bani tedende, takut tedende, banian bongeh kadu ihram jangke 23 jelo. Selame 23 jelo saq kadu ihram niki lueq mun langgar. Nggih. Laguq ndeqn taon diriq ngelanggar, Bapak. Kenapa? Siq belok, siq ndeqn wah pelajari aran manasik. Ie ampun tersebut baik dalam Al-Quran maupun dalam hadis. Manik Allah, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila." Manik Rasul, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa saumu ramadana wa hajjal baiti manistata'a ilaihi sabila." Allah mewajibkan kepada semua manusia untuk melaksanakan ibadah haji bagi dengan-dengan saq mampu. Mbe kenen mampu? Mampu zahir maupun mampu batin. Ape kenen mampu zahir? Awak sehat. Kepeng taraq, ya jari ongkos taraq, ya tadeqang seninana ketaraq, ya jari sangot leq Mekah Madinah araq. Aye kenen mampu secara zahir. Kesempatan taraq, kesehatan masih kuat, perjalanan aman. Niki tersebut manistato'ah. Nggih. Nah, lamun uiq jaq sedait tetisi penyakit corona, ndeq teman wajib gawe haji. Sengaq napi? Araq musibah penyakit dunie, ndeq teman wajib gawe haji. Niki secara zahir. Mampu secara batin, artinya pertame dengan lalu gawe haji niki harus bedoe ati sabar. Yat kembe bedoe ati sabar, sengaq segale macem yat gawe itu harus dasari disi sabar. Nggih. Ape ampoq taq sabar? Medaran antri, mandi antri, nggih. Lalu jok jeding antri. Apapun yat gawe antri. Sengaq kembe kancan tekanca 4 juta manusia. Nggih. Ndeq merentat leq bale, Bu, piran-piran lapah karing maq nyenduk besuap. Piran-piran mele lalu naq meneq karing talau tame jok jeding. Laguq lamun taq gawe haji jaq ngantri juluq. Sengaq kanca 4 juta. Aye kene. Leq samping harus kita punya hati sabar, adeq taon kenen pegawean samut gawe, yaitu manasik haji. Ape kene taq tawaf? Ape bacaan tiaq umroh? Apa niat te gawe haji tamattu ifrad? Nah, iye mut pelajari dalam manasik haji maupun manasik umroh. Sengaq tersebut dalam ibarat, Bapak Ibu. Wa qad kasura fi hazaz zaman at-tasahul fil kalam wal amal. Lueq li akhir zaman mangkin sekedar tau ucap, nah, ndeq man taon kenen. Sekedar tau gaweqn, ndeq man taon arti, nah. Nah, lueq dengan gawe haji, Bapak Ibu, kurang paham yang namanya manasik. Araq julun malem sekali tiang suruq bebing manasik. Mau ketuanan. Ibu, haji apa yang kadu aran lemaq? Apa aran haji itu? Ndeq man taon haji sayan gawe, Bapak. Ndeq man taon aran haji sayan gawe. Apakah haji tamattu, ifrad atau qiran? Iye ndeq man taon pekelinan niki. Kembe siq ndeqn uwah lalo aji manasik. Iye ampun perlu manasik. Tajah manasik. Sengaq unin ibarat saq baruq, lueq li akhir zaman mangkin. Taon tucapen doang, ndeq man taon kenen. Ndeq meq lalo ngawinang laun, iye unin tibu. Saya tekawin, unin bapak. Coba boyaq dalam Al-Quran. Araq ne tondeq lapas kawin. Dendeq ne 10 taun ma boyaq ne. Jangke kiamat ma boyaq dalam Quran, ndeq araq unin kene kawin. Nggih. Saq araq manik Allah dalam Al-Quran, manik Rasul dalam hadis, nikah. Salah satu manik Rasul, "An-nikahu sunnati." Nikah seno sunah kaku. Nggih. Ha. Saq araq dalam hadis ni, nikah. Sai ajah kene kawin? Sai paling julun kene kawin? Nah, iye ampun perlu ngaji. Iye ampun perlu pelajari sejarah. Sengaq lamun ndeq girang ngaji, ndeq pelajari sejarah, Bapak Ibu, iye sekediq-kediq bid'ah unin. Wah sembahyang Isya, wah sembahyang Maghrib, unin te Bapak. Coba boyaq dalam Al-Quran. Jangke kiamat, sepeleng ayat ndeq naraq neneq perintah sembahyang. Ndeq naraq manik Rasul kene sembahyang, Ibu. Saq araq dalam Al-Quran, dalam hadis adalah solat. Sai cerite kene sembahyang meno? Sai beruni kene sembahyang? Iye ampun perlu pelajari sejarah. Iye ampun perlu ngaji. Ha. Mbe lemaq lalo lebaran topat batur. Oh, aku jaq to Kute ni ke lebaran topat. Side mbe, oh, aku jaq to Senggigi ni kalau lebaran topat. Selapuq bilang gubuk, Bapak, ribut lamun lebaran topat, yan boyaq lain naq pelesir. Ha. Yan boyaq lain naq lalo santi. Aku jaq air terjun. Aku jaq Gili Air, Gili Meno, Gili Terawangan. Eh, leq bian-bian ilin siap pangediq ina. Lemaq kelemaq na lalo lampaq, lalo na peran niki, ojok Senggigi, ile kemalem ile bian-bian ile gorok manok. Kemalem sopoq malemen begawean, ya jari sangon. Nggih. Sangon doang mun petae ke semontor, laguq Telekum Selatan lupaq jauq. Tetu na ndeq? Anu ngaku mesaq. Ha. Muq enggaq ni isin tas nah. Ruen bedak, ruen kincu, ruen popor, ruen serang, ruen mek, samacem-macem. Jarang ni milih siepang Telekum Selatan. Lamun ya urusan dunia, Bapak Ibu. Nah, ye ampun perlu pelajari naran sejarah. Sengaq lamun ndeq wah pelajari naran sejarah, sekediq-kediq enggaq nonin bid'ah. Ye ampun Al-Quran, Bapak Ibu. Tepentonat si neneq araq lime ayat. Pertame, Salah satu ayat isi pokok Al-Quran sejarah. Isi pokok Al-Quran saq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat. Isi pokok araq lima. Salah satu isi pokoknya sejarah para nabi, sejarah rasul saq laeq-laeq. Sejarah manusia-manusia laeq, merentang sejarah Fir'aun yang membangkang kepada Allah, aku diriq jari neneq Fir'aun. Tersebut tercerita dalam Al-Quran. Kaum Ad, kaum Samud, tercerita siq Neneq dalam Al-Quran. Ibu, saran Ad niki laeq nggih kekerengan merariq kance dedare doang 3000 kali. Saq kance dedare doang 3000 kali. Ndeqman terekeng saq bebalu. Ni baru dua kali merariq wah bir gubuk. Ad niki 3000 kali kance dedare doang. Muq kelueq anak sama mame 4000. Ndeqman senine malik. Muq ande naq masih Ad seno mangkin. Muq ye nyalon jari anggota dewan. Ndeq naq boyaq suara juk dua. Sekedar anakan doang, to naq boyaq suara mauq kursi, Bapak. Ie aran kaum Ad. Kembeq tesebut kaum? Siq lueq anak, lueq senine. Mangkin timaq anak 100 bedoe tanak, ndeqman tesebut kene kaum. Araq bedoe anak 100 niki? 10 doang jarang. Nggih. Araq 100 yang bedoe anak, Ibu, ndeqman tesebut kene kaum. Laguq lamun Ad jaq kaum Ad, unin tesebut ni dalam Al-Quran. Siq lueq anak, lueq senine. Nah, ie tecerita siq Neneq dalam Al-Quran. Tecerita sejarah Nabi, Rasul saq laeq-laeq. Untuk apa diceritakan sejarah manusia-manusia terdahulu, Nabi dan Rasul terdahulu? Supaya semakin mantap iman seseorang. Supaya wawasan kita semakin luas. Sengaq lamun ndeq wah pelajari sejarah, sekediq-kediq bid'ah. Nuzulul Quran bid'ah. Isra Mi'raj bid'ah. Maulid Nabi bid'ah. Talqin bid'ah. Ngaji bid'ah. Zikir leq balen dengan mate bid'ah. Lemaq lat, Bapak Ibu. Lamun araq kene bid'ah Maulid, Isra Mi'raj, Nuzulul Quran, ketuan coba. Au, ande bid'ah, wah unin paran pegawean kaku. Wah maton ndeq bace Quran, iu ni ketuan. Wah maton ndeq kamu bace Quran. Lamun bejawab kene wah ka, berarti termasuk ni lueqan gawean bid'ah. Saq beruni kene bid'ah baru. Lamun kene ndeq nuah bace Quran, berarti jelas ilmu tidak bernasab kepada Rasulullah. Ini contoh. Lemaq lat lamun araq kene bid'ah. Ngaji bid'ah unin. Nggih. Ie ampun bemanik Allah Taala dalam Al-Quran. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu. Mbe-mbe tomaq irup jari manusie. Mu ape-ape yang jari, ie rugi doang. Ape-ape yang jari, Bapak, ie terugi. Ie jari kadus, rugi. Araq hadir kadus niki? Ndaraq. Ie jari kades, rugi. Camat, rugi. Bupati, rugi. Gubernur, rugi. Presiden, rugi. Nggih. Ustaz, rugi. Tuan guru, rugi. Ape-ape yang jari, Bapak. Ani. Maksudnya ini rugi tuan guru. Rugi tuan guru. Sengaq napi? Pade entan jari manusie. Mun entan saran sejari manusie, Bapak, bekelompok-bekelompok. Nggih. Petani jarit, kancen petani saling talu ate. Pedagang kancen bergaul, kancen pedagang saling talu ate. Dimin laisan ruen batur, muq lalot boyang sembegik. Kadus, kancen kadus saling talu ati. Gubernur, kancen gubernur masih saling talu ati. Tuan guru, kancen tuan guru. Saling talu ati, saling fitnah. Ani ini talu ati tuan guru, iye taoq ona. Iye ajah kadang-kadang tuan guru kene dendeq raos batur, laguq nie ngeraos. Ah, nie becerite kene engkah pade saling raos batur. Laguq nie enggak mun fitnah dengan, fitnah kelompok, nah, perengki organisasi dengan lain. Kancen tuan guru saling fitnah, Bapak. Demit laisan tetundang. Hei, macam dan fitnah ada. Adiki kadang-kadang. Jadi, apa-apa yang menjadi, yang merugi manik neneq. Muq mbe-mbe yang taoq, yang merugi doang. Bangket toma irup, Ibu, rugi. Timan 10 ton mauq begabah sejelo, rugi. Peken toma irup, Ibu, 100 jute bati bedagang sejelo, rugi. Kantor toma irup, Bapak, 200 jute gaji saq sejelo, rugi. Atas gunung toma irup, seton mauq keruk emas sejelo, rugi. Hotel tota irup, bintang 11 toma madiq, Ibu. Nggih. 50 jute biaye semalem, rugi. Majelis taklim toma irup, rugi. Masjid toma irup, rugi. Mbe tota irup adeq ndeq rugi? Peken rugi, masjid rugi. Nggih? Kantor rugi, bangket rugi. Muq apa-apa yang jari, yang rugi doang. Yang jadi bupati rugi. Tuan guru rugi. Apalagi jadi petani rugi. Enggak-enggak yang ndeq rugi jari manusie manik Allah, Ibu. Coba buntulan dalam semangat tem. Enggak-enggak yang ndeq rugi irup jari manusie manik Allah, illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Enggak. Ya ndeq rugi irup jari manusie dengan-dengan saq pesolah tali hubungan tojok neneq, pesolah tali hubungan sekancen manusie. Sengaq pelungguh tiang, Ibu, bedoet due tali, Bapak. Entan saq jari manusie niki araq due bedoet tali. Tali base Arab hablun. Tali saq pertame hablum minallah. Muamalah ma'allah. Tali hubungan saq ojok Allah. Tali saq kedue hablum minan nas. Muamalah ma'an nas. Tali hubungan sekancen manusie. Nah, saq due macam tali niki, Bapak Ibu, ndin kanggo kendur salaq sekeq. Harus kenceng. Kendur ndin kanggo, Bapak, apalagi naq jangke botes. Yang pekenduran doang ndin kanggo, apalagi minyak botes. Salah satunya tidak boleh. Harus tepekenceng sedua-duaan. Iye pun bemanik Rasulullah, "Man shoma Ramadan, summa atba'ahu sittan min Syawal, kana kasiyami dahri kullih." Sai-sai puase Ramadan, romboq 6 jelo bulan Syawal, maraq pahalen dengan puase setaun teding. Deme tuah puase sunat 6 jelo bulan Syawal, Ibu, baruq dengah istilah lebaran, lebaran topat.